Салам лийже, тӱҥалтыште кундемнан илышыж дене палдарыше тӱҥ увер-влак. Марий Элыште илыше самырык тукымым патриотизм шӱлышеш шуарен куштышо да сарзе пашалан туныктышо «Авангард» рӱдер лиеш. Тудым Каменная речка санаторий негызеш почо. Тидын нерген пунчалым республикысе Виктерын черетан погынымаштыже пеҥгыдемденыт. «Авангард» рӱдерлан базым ола деч ӧрдыжсӧ икмыняр лагерь гыч ойыреныт. Каменная речка санаторий эн чот келшен толын. Тыште ик сменыште 130 еҥым вераҥдаш лиеш. Тунемме помещений-влак ситышын улыт, пищеблок уда состоянийыште огыл. Эше ик сай могыр — спорт инфраструктурым уэмдыман огыл. Иктаж-мом ешарен чоҥаш кӱлеш гын, вер сита. Тыге республикын самырык еҥ-влакым армий пашалан ямдылыше моткоч сай площадкыже лиеш. Депутаты должны высказать свою позицию, но депутаты понимают, что назначение – это цели, которые поставлены руководством страны, Министерством обороны. Это военно-патриотическое, патриотическое воспитание. Здесь нет какого-то непонятного интереса ни для кого, кроме как эксплуатация для нашей молодежи, для молодых ребят призывного возраста. Мне кажется, что для всех понятно. Ну и тогда я, Наталья Владимировна, я вас попрошу с мэрией и с собранием депутатов города этот вопрос вести. Михаил Зинович, отработать в максимально допускаемые законом короткие сроки. И будем считать, что задача, которая поставлена вот перед нами на сегодняшний день, будет выполнена. Федерал бюджет гыч класс вуйлатыше-влаклан тений 34 миллиард тенге оксам ойырат. Классым вуйлатымылан ешартыш шийвундым Российын президентше Владимир Путин ойыраш темлен. Тудо тылзыште 500 тенге дечын шагал лийшаш огыл. Тудым федерал бюджет ойыраш тӱҥалеш. Тидын дене пырля регионлаште классым вуйлатымылан ешартыш окса тӱлалтеш гын, тудымат арален кодат. Министерствышто палемдат, кызыт Российысе школлаште 60 миллион тунемше шинчымашым пога. Тений образовательный реформылан 34 миллиардым ойыраш палемдат. Вес ийын окса кугыт шукемеш. «Без слез не взглянешь» тыге маналтеш Российын суло артистше Маргарита Медикован черетан пашаже. Тиде моноспектакль ты гана режиссер семын мемнан йӧратыме артистна шкежак тыршен. Тидлан Мария Апраксинан возымо пьесыжым налын. «Без слез не взглянешь» моноспектакль 25 февральыште лиеш, 15 шагатат 30 минутлан тӱҥалеш. Актрисылан тиде материал моткоч келша, тудым сценыште уло кумылын модеш. Тиде пашам 2015 ийыште эртыше Йошкар-Ола театральный фестивальыште кӱкшын акленыт. Апраксина «Без слез не взглянешь» маналтеш. Рушла каяш тӱҥалеш. Шкетын мода, музыка дене сӧрастарыме тиде спектакльым. Сандене чонлан моткоч чот кугу куан, тидым шынденыт репертуарышке мемнан театр. И сандене 15 числа моткоч чот вучем и моднем моткоч чот тиде спектакльым. Мылам манаш гын, материал мыланем моткоч чот келша. Мыйын репертуарыште уло тӱрлӧ характеран ӱдырамаш-влак, роль-влак тӱрлым ыштенам. Шоҥгымат, самырыкымат, осалымат, порымат. А тиде посна ойыртемалтеш тиде ӱдырамаш. Мылам манаш гын, тыгай характеран мыйын репертуарыштем эше уке. Сандене мый куанен модам тиде рольым. Пеш келша. Моноспектакль пеш кугун ойыртемалтеш вес спектакль дечын. Молан манаш гын, моноспектакльым шкетын наҥгает. Тыште йӧсылыкшат уло. Ну, и кугу куан. Молан манаш гын, тыйын тушто экшыкет уло гын, чыла коеш зрительлан. Адакшым вет тиде спектакль лиеш изи залыште. А мый йӧршеш воктене зритель коклаште улам. Кугу сценыште тиде ме умбалне улна, шинчанат ала огеш кой южгунамже, а тыште йӧршеш воктене зритель лиеш. Мый зрительын шӱлышыжым шижаш тӱҥалам, нуно мыйын кӧргӧ чонемым утларак умылат шонем.